Шупашкар 550 ҫул тултарнине халалласа хула администрацийӗ конкурс ирттерет. Вӑл территорие тирпей-илем кӗртессипе тата ешертессипе ҫыхӑннӑ. Малти вырӑна тухакансене хавхалантарма хула хыснинче миллион тенкӗ ытла хывса хӑварнӑ. Хӑш-пӗр конкурс ӗҫӗпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Патша хӗрӗ шапа ҫыран хӗрринче киленсе ларать. Шыв пӗрӗхтерекен пулӑ хӑй енне туртать. Шупашкарти трактор тӑвакансен урамӗнчи картишӗнче темӗнле кӳлепе те пур. Кунта нумай хутлӑ ҫуртсене пӑхса тӑракан Этер пӗрлешӳ ӗҫченӗсем кану паркӗ йӗркеленӗ. Пӗрремӗш кӳлепе пилӗк ҫул каялла вырӑн тупнӑ. Вӑл картиш шӑлакан. Ун хыҫҫӑнах сантехник ҫӗкленсе ларнӑ. Парка кӗрекенсене Сетнерпе Нарспи кӗтсе илеҫҫӗ. Ку япаласем туса лартнӑ хыҫҫӑн ҫынсем просто канаҫҫӗ. Атьсем нумай ҫӳреҫ, садикре нумай килеҫҫӗ. Вӗсене каласа параҫҫӗ. Эпир нихҫан та конкурса тухман, вӑл пирӗн тӗллев пулман. Кӑҫал пире ыйтрӗҫ тухма та эпир ярса патӑмӑр конкурслӑ комиссине документсем. Кашни ҫул кунта сахалтан та пӗрер кӳлепе вырӑн тупать. Кӑҫалхи ӗҫ – пушмак. Шупашкар юбилейне Ч саспаллипе ҫыхӑнтараҫҫӗ кунта. Хула администрацийӗ йӗркелекен конкурса ҫак ӗҫсене тӑратнӑ та вӗсем. Предприяти-организацисем те аякра тӑрса юлман. 50 ытларахӑшӗ тупӑшӑва хутшӑнма кӑмӑл тунине пӗлтернӗ. Вӗсем хула историйӗпе ҫыхӑнтарса предприятисен умне стендсем вырнаҫтараҫҫӗ. Паллах, пӗрлешӳ умне чечек йывӑҫпа ешертеҫҫӗ. ОВОС предприяти умӗнчи сквертан ҫын татӑлмасть. Траганка, чуччу ачасене илӗртеҫҫӗ. Шупашкар питӗ хитре хула, халь тата хитререх пулнӑ. Фонтансем, каҫхине кунта питӗ лайӑх ҫӳреме. Ачасене, пӗчӗк атьсене те, пысӑкрах ачасене валли те площадкӑсем кунта пур. Ачасене питӗ интереслӗ, настроенисем питӗ лайӑх. Кун пек хитре хулара пурӑнма питӗ килӗшет пире. Тупӑшура кам ҫӗнтернине ҫурла уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче пӗлӗпӗр. Унччен вара уҫӑ хула порталта сасӑлав иртет. Хулара пурӑнакансемпе хӑнасем хӑйсене килӗшнӗ ӗҫсене унта палӑртма пултараҫҫӗ. Ҫичӗ номинацире ҫӗнтерӳҫӗсем парнене тивӗҫӗҫ, миллион тенкӗ ытла укҫана пайлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Леонтьева, Борис Андреев.